الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الفضيلة حضر سفر رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيته وصحابه والقرابة لرسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى رسول الشيخ محمد بن هنا الغزالي وإلى رسول الشيخ بقري جلاني وإلى رسول الشيخ سلمان المدني إلى رسول الشيخ بمراسل بن جدي وإلى رسول الشيخ مربنداني وإلى رسول الشيخ زيني بغني وإلى أرواح جميع مشينا ومشيكم ونضح الكرم الرحمن يدعو الشام الرحمن المغفرة ويعيد علينا من بركاته وعلومه ونفحته في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di malam yang mulia, di malam yang barakah ini, di bulan yang bahagia ini. Selalu kita bersyukur, banyak-banyak membaca alhamdulillah. Karena kita diberikan terus nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan iman, diberikan Islam, diberikan taufik hidayah, diberikan sehat walafiat sehingga kita bisa sama-sama melaksanakan apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, ialah sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah dan juga membaca wirid-wiridan dan diteruskan dengan doa bersama. Kemudian kita setelah membaca wirid-wiridan dan doa bersama di setiap malam Sabtu ini kita adakan menunggu waktu Isya, adakan majelis ta'lim pengajian tentang cabang iman yang 77 yang ditulis oleh Sayyid Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala, dan kita sudah membicarakan yaitu cabang iman yang ke-40, memelihara daripada pakaian yang ditegah. Artinya kita berhati-hati memakai pakaian-pakaian kalau itu kada dibolehkan, baju, salawar, apalagi perhiasan-perhiasan. Nah, hati-hati. Wabil khusus Jasin sebelum apa adalah pengarannya itulah sutra emas. Ini laki-laki kada boleh memakai emas, bakalong. Ujar ulama kita, walaupun kada emas tapi ada tasyabuhnya. Tasyabuh itu kita menyerupai pakaian itu, pakaian binian, maka laki-laki haram memakai. Kalung misalnya. Kemudian anting, itu kan biniannya lah. Ada lelakian bakalung, ada lelakian anting. Nah, walaupun itu lain emas, tetap ulama mengharamkan. Kenapa? Karena itu pakaian binian. Kalau begalang jam, itu ada aja lakian begalang jam ya lah. Apalagi cincin, ada juga cincin lelakian.
Tapi kalau nya banting atau nak kayak film India tuh, nah betali di hidung juga tuh yang lah. Nah itulah lakian misalnya haram. Sutra udah boleh semalam. Nah ya pakaian kita ini kan ada pakaian lalakian, salawar lalakian, sarung lalakian. Ada juga bang sarung lalakian, soalnya dipakai binian, atau sarung bibinian dipakai lalakian nang kambang-kambangnya nang binian itu kan binian. Kalau kita di Kalimantan ini ada aja kambang boleh ini aja binian aja. Nah itu kita jangan memakai itu. Nah, kenapa ya? Paling kadang kita adalah tasyabbuh bin nisa. La'anallah, melaknat Allah Subhanahu wa taala laki-laki yang menyerupai perempuan, dan Allah melaknat perempuan yang menyerupai laki-laki. Ujar sebagai dalam kitab Kabair disebutkan kadang mesti menyerupai itu dari segi rambut misalnya. Nah, kadang mesti itu gaya kita berjalan. Nah, benar linggang-linggang, biling-linggang. Ayah bubuan wadam rajin tanah, padahal udin. Tapi bila malam dia udah niati. Padangannya udin aslinya. Nah, suara dilembut-lembutkan itu pun jadi ulama kita menyerupai juga ngarannya. Nah, sekarang kita menyebutkan tentang berkata Imam Nawawi rahimahullahu taala, adapun menyamir rambut. Nah, kita ulang sedikit. Menyamir rambut. Nah, rambut besamir nih kadang aku diaukai disamir hirang pulang kai jangan diaukai kayak anom jar. Artinya masih anom lagi aku. Nah buktinya huban gak ada padahal tumbuh hai cuma disamir sidin. Dan mewarnai muka dengan warna merah, ini orang di Arab nih lah bang pipi ke orang tah. Dan menghiasi jari-jari bagi perempuan daripada orang yang tiada atasnya suami, nang bujang-bujang nih, nah pangarannya teh pacar ya lah, atau tidak ada izin suaminya maka haram hukumnya. Bibinian bebungas-bungas babang pipi ya Allah begincu macam-macam ya kan, nang kada bisi laki nih begincu-gincu juga bepacar juga nih kan, beparfum sampai nang besah burit jimus salawar. Mah kasihan nang kaya orang membawa wadak tuh pang sudah. Nah apa hukumnya nenda kalau inya beisi lakinya kada dijinakan haram hukumnya. Tabulik kulimiternya lah minum dulu. Pulsa kalau listriknya. Nah ini habis nih kada siam nih. Coba belikan non. Mau lah. Belum. Iyalah. Binian pernah dingin nih. Masih panas Pak. Mati sebagian apa nanti mati. Ya, gua minum dulu. Mahir betarang ya lah, pas kada betarang lalu kita mahir betarang deh. Lama masih leh. Guringan dulu guringan. Bahari kan guru emang dulu kita besok kan hilang gitu. Ya. Itu ya jadi itu hilang dan apalagi beres ini. Gitu.
karena latar lampu karena banyak kumpul Amah leh. Nah, ya mati sebagian ya lah. Loh, nah hidup pulang. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mahir betarang ya Allah. Jangan nyala lili maman tadi guringan beginian di belakang tuh. Kedinginannya di belakang jarang. Berkata Imam Nawawi rahimahullahu taala, adapun menyamir rambut dan mewarnai muka dengan warna merah dan menghiasi jari-jari bagi perempuan daripada orang yang tiada atas suami atau tidak ada izin suaminya, maka haram hukumnya. Tetapi jika ia atas izin suaminya, maka hukumnya boleh saja, jar ulama. Imam Nawawi, apabila kita nih menyamir rambut, mau ubah nih kan, kita nih kan rambut kita nih irang dulu ya Allah, kina pindah sudah tuha lalu berputih. Jadi jar nang bini supan bahaya pian tuh dia orang kai sudah ulun masih bungas lagi. Coba bang disame-same rambut tuh jar diubah jar ya Allah ujar nang si nang bini nih. Nah ujar lama mun hendak menyamir juga jangan warna hitam, jangan warna hirang, ganti kuning enggak. Cuma mun kita uang Banjar bila kuning itu nang kayak orang nakal, nang ubah anak pang tuh ya Allah. Oh, sangar nih gaul juahan. Kai besamir rambut. Nah, padahal Tuhan tuh maulahkan anu huban itu supaya beingat ya Allah. Aku nih Tuhan sudah dia orang kai sudah sedang sudah ada lagi sudah main kalikir tuh ada lagi sudah pinang kayak nang gaul masih misalnya ada lagi kan apa ya behuban sudah. Tapi ada ya orang behuban tuh gara-gara nang karastungan kepala ya lah. Banyak orang dipikirkan macam-macam. Nah, cuma yang jelas hukum daripada menyamir rambut, apalagi sampai menyamir ini kada rasap banyu. Nah, jika kita hendak mandi junub tuh kok kada masuk ke dalam kan, kalau kita mandi junub itu wajib seluruh tubuh ini basah lawan banyu termasuk rambut. Tapi rambut ini ada nang kaya nang mudah bila kita kayak minyak, jadi gugurannya kenapa ya? Itu alatnya tadi tuh samirannya nang takaras sedikit. Nah maka itu hukumnya paling gak ada mulanya mandi gak ada sah mandinya, nggak ada sah mandinya kecuali sampai nang kayak pacar biasa aja nah jadi dia nuakan itu nya ada nang banur jenuh tuang samir tahu benar tuh nang dicat nah sampai hirang bujur sudah diapainya kena. Jadi anda ki banyu titik banyu tuh harus kada basah di rambut di dalamnya nih. Nah itu paling kada muninya mandi kada sah, otomatis sembahyangnya kada sah juga. Nah jadi cari mun hendak menyamir juga jangan warna hirang, tapi warna lain pada hirang, kuning kah, habang kah. Nah janggut kan boleh disamir, nah cuma ya tadi jangan warna hirang, karena warna hirang itu jar hubungan orang Yahudi Nasrani. Nah kayak itu. Dan daripada bab menyalahi orang Yahudi dan Nasrani, sebagaimana hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu an, innal yahuda wan nasara la yusbihuna fakhalifuhum. Sesungguhnya orang Yahudi dan Nasrani tidak menyamir mereka akan rambutnya, maka salahilah mereka. Maka daripada hadis ini anjuran Nabi SAW kepada laki-laki
apabila seorang yang sudah beruban untuk menyamir juga nih rambutnya dengan pacar, tetapi jangan yang berwarna hitam. Nah ya tadi pun hendak menyamir juga jangan warna hirang, dan yang terabdal yaitu warna kuning, sebagaimana yang diamalkan oleh sahabat-sahabat Nabi SAW seperti Sayyiduna Ibnu Umar, Abu Hurairah dan lain sebagainya. Jadi amun hendak menyamir juga aja sedin, maka cari samiran nang warnanya lain pada hirang. Nah orang Yahudi Nasrani jadi kada besamir, maka samirlah olehmu, tapi jangan warna hitam, tapi warna lain pada hitam. Tapi nang paling abdal itu ya kada usah besamir-samiran. Kenapa ya? Apa nang sudah ada aja sudah. Marah dia orang kaya kada ya orang siapakah? Memang dasar kita Tuhan juga sudah orangnya. Ya lah, apabila kaya itu kada konde ya kaya itu mau dia hendak menambahi kawan ini itu pulang. Duduk ketujuh di warung-warung nang dihadapi ubuhan nang anom-anom tuh ya lah. Ulun dah akon kaya pian tuha kada isoknya berubah rambut. Hirang rambut sidin pula. Nah, itu haram hukumnya munnya berwarna hitam tadi. Kecuali di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada seorang tua nang berangkat perang. Tuha sudah. Jadi Nabi jangan umpat pian tuha sudah. Tuha sudah pian, kalau usah umpat kaya pian tinggal aja di rumah, jaga rumah aja. Bulik sidin. Sakalnya sidin tadi menyamir rambut. Nah, janggut diwarnai sini hitam berataan. Padahal kada boleh nih. Warna hitam kada boleh. Sekalinya berkuda, duk ya udah. Laju pada bubuhan sahabat Nabi nang lain berkuda nih. Siapa aja Nabi ngin tata. Sekalinya ujar sahabat tuh kai tadi Rasulullah. Kai nang pian suruh bulik tadi. Oh inilah aja Nabi orang nang sombong nang disukai Allah Ta'ala. Kenapa ya? Karena bila kita berperang tuhayalah bejanggu-janggut putih, rambut pina putih, bukan musuh-musuh nang ini. Wah orang Tuhan yang kita hadapi sipak aja sekali rabaham sidin sudah aja. Jadi orang Tuhan di zaman Nabi itu gagah. Padahal Tuhan nih. Serang ya jaka cuma paling kada penampilan dahulu mengutani musuh. Nah itu jadi Nabi kita ini orang tua nang sombong tapi disukai Allah Ta'ala. Adanya ingin menampakkan kehebatan sidin di hadapan musuh. Kada amun kita nah ayo Nabi kita berangkat. Napa tuh rabah tuh kai nang rabah aja. Tinggal aja Nabi nah. Jadi nak semangat itu diantaranya nang dibulihakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu qaumun yakhdibuna bisawat kahawasil hamami la yarihuna raihatal jannah. Akan ada kaum yang memacari rambutnya dengan warna hitam seperti burung merak ya Nabi, tidak tercium mereka bau surga. Orang nang memacari atau menyamir rambutnya dengan warna hitam ini ya Nabi kita kaina ada masanya nang kayak itu tuh. Seperti burung merak rambutnya tuh nah. Wah ini ada kalau orang begunting di sini digunting, sini digunting tinggal sini nang kayak bulungan hayam tepang lagi sudah. Nah berluncat-luncat itu Nabi nang kayak burung merak. Ada gina satu kaum nang mereka ini ketujuh menyamir rambutnya tadi nih. Nah di sini yang ditinggalnya sini. Itu kada mencium bau surga. Artinya kada masuk surga. Kenapa? Karena inya nih melanggar nang jar Nabi diharamakan. Walaupun dengan menggaya Eropa, gaya buhan Korea yang lah, nah rambut kekanakan wah ini biar begunting nah digayain apakah? Jangan. Itu kada bunga hendak gunting barataan jangan mana gundul barataan jangan ditinggal sebagian kenapa? Itu bubuhan orang Nasrani Yahudi bahari nangka itu. Kada boleh kita menyerupai orang nangka itu. Dan memang nangka itu tuh bukan sabalah padahal. Ada kita nang ini kan begundul misalnya atau begunting rapi, begunting ke tentara aja nah bagus. Tapi ada nambah tinggalan tadi itu. Itu siapa nama lajarin nang kata ya? Ya nang buhan nang di TV nang bejoget-joget nah, itu rambutnya kayak itu tuh berataan tuh. Kakanakan kita lo menurut ya nang kayak itu juga. Nah, kami di pondok itu ada santri nang kayak itu. Gundul selajura lagi sudah. Kenapa ya? Iya tadi. Ya guru itu orang nakal atau lah nang kayak itu tuh begunting nang kayak itu tuh. Nah,
Jadi Nabi kena ada satu kaum, satu kumpulan yang mana mereka memacari rambutnya dengan warna hitam seperti burung merak. Nah, begulungan sini kepalanya, dipacarinya warna hitam, itu karena orang tuh kadang mencium bau surga. Maka bau surga ini Nabi tercium 500 tahun lagi sampai ke dalam surga. Seandainya perjalanan 500 tahun lagi kaciuman bau surga sudah. Tapi bagi orang nang memacari rambut warna hitam dan napa ngarannya tadi, guntingannya nang kayak guntingan gulungan hayam tadi atau seperti burung merak tadi, itu Nabi kita kadang mencium bau surga. Jadi bila kekanakan ada nang kayak itu gunting selajur aja baik aja. Undah mai ulun nang kayak ini aja mai. Jangan uang gunting kutal sekali rambutnya ente. Kenapa ya? Kasiannya amalannya nang kayak itu tuh nah, tasyabuh, menyerupai orang barat, menyerupai orang Yahudi Nasrani. Kita ada boleh nang kayak itu. Kita ada aja aturan kita sudah, rambut nang kayak apa aturannya. Adapun nah ini binian pulang sebahagian nih. Adapun masalah merapatkan gigi karena berhias saja, maka haram hukumnya. Ini dalam kitab Hadza Halal Hadza Haram. Nih, ini ada kejamannya ini nah, bakawat. Niatnya merapatkan, maka hukumnya haram. Lain halnya karena pengobatan atau aib pada giginya, maka tidak ada hukum haram baginya. Wah, ini ada orang kaning nang asalnya di sini dipindah. Ada bagus ya kaning pian ibu anu Cilajar. Nah, kena ada di anunya ya, betanam bulu katiak dia lagi ke dalam situ. Kada lagi kaning seorang nih berubah sudah. Menanamnya ditanami bulu. Menang sesuai lawan yang ini lain bulu rambut, bulu katiak jar. Cuma dia lagi di mata sini. Bibir bila kada habang, bila kaya nang pinano tuh lalu dia nih orang enak di ya. Ya nang bangkak tuh bibir tuh. Kona munyong bibir akhirnya kancana supaya nang kayak umas saya lagi sudah ya lah anak merapiakan. Emang ulahan Tuhan itu ada rapi kah? Walaqad insana lafi ahsani taqwim ya Tuhan, manusia ini sampurna sudah, sampurna kejadian, ahsani taqwim, sepaling bagus kejadian sudah manusia ini sudah kadada. Jadi kita nah ini lah ujar ulama Hadramaut tenang ada waktu ceramah tuh jesiden. Manusia nang ini barataan bungas. Lalakian barataan gagah kadada nang kada gagah. Cuma iblis menghembuskan kata telinga kita nih kada pede lawan diri kita seorang, sehingga lalu ujar iblis ada bunga sih kamu tahu lah latih kaneng kayak nang bulu hayam hajar bagus kayak dia nutuh aja lalu mencari nah kayak ini bagus ya seorang ada bunga pada seorang nih bunga ada aja nang katujuan kita sudah amun menuruti nang itu tuh kada cocok muha kita hidung tak ada dalam mancongnya ada nang digambar-gambar tuh orang nah bunga sepuluh dasar kayak itu kejadiannya sudah lalu diubah tolak ke salon ya lah nah gigi nang pinanan itu di kawat-kawati ya nang begon bangkak sekali macam-macam apa ini mau ubah pun Tuhan kayak apa nih nah kada percaya diri iblis tadi bang menyuruh sehingga kita ini kada percaya ulahan Tuhan lalu mau ubah kaneng nasanya di bawah di sini dialihnya sampai kepala rambut situ dan ya tadi ini dikarik digantilan bulu katiak ujar ada ulama baca tuh lah nang paling bagus kesan kaning itu aja bulu katiak jar jago bulu katiak siapa kira diandak di situ tuh kan yang menukar bulunya nang itu ditanam ditanam nah kayak nang orang menjahit baju tuh ya ditanami setahun kemudian ya tumbuhan panjang bulunya tadi itu. Nah, kalau bulu kaning kita ini kan mau panjang, nya bulu-buluannya ada nang panjang, ada nang kada. Kalau nya panjang itu tuh sunat digunting. Nah, napa nang rambut berpanjang, ya kalau kecuali binian. Ini bulu-bulu katiak berpanjang, bulu nang di situ berpanjang. Tapi ada nang kada berpanjang. Ini bulung ini kan mau panjang nih, yalah ini bang sudah kayak itu sudah sampai ke tuha. Nah itu napa itu ya artinya kada sunat digunting kayak itu bang sudah ini panjangnya sudah ada lah pian orang bulu mata nang bakuto lah
ukur tuh jasa ikung tindasakan bang nyenyak kada jasa itu bang sudah. Nah jadi mau ubah-ubah ampun Tuhan nang ini dikiranya ulahannya tuh nang bagus padahal kada. Orang nang manyam nih, orang nang menyusun gigi tadi teh, marapatakan gigi nama kawat-kawat nih lah, maaf nama kawat namanya ada nih. Nah, amun bukan karena pengobatan, kecuali jisin aib gigi itu napakah anak kawin misalnya kalau sakanya giginya ini tak lapis dua, nah pecabang apa kurang gigi nang dua aja, nah kalau sini gigi dua, bejuhing orang nyambat dah. Bejuhing orangnya, nah itu tapak saya dirapiakan dibeki, nah itu ada alasan ngarannya ini bagus saja sudah, cuma ya deh bang, nah ditambahi pulang, nah maka itu pian mengawat itu larang harganya ya, maka ulama-ulama kita nang kontemporer, jadi kita ulama nang wayah ini memadahkan marapatakan gigi amun karena bahia saja supaya berbunga saja hukumnya haram, kecuali ada penyakit nang harus dibuangi kecuali dengan dirapatakan tadi. Kemudian cabang iman yang ke-41 pulang memelihara daripada segala permainan yang diharamkan. Tadi baju pakaian ada nang kita perlu jagai, nang dahulu-dahulu tuh kisah badagang. Nah kemudian pulang termasuk cabang iman juga nang ke-41 memelihara dari segala permainan yang diharamkan. Pinanya bermain-main kada apa-apa aja, mainan juga aja. Bermain-main aja, tapi ada bermainan yang diharamkan Tuhan. Kada boleh. Amunnya mainan-mainan biasa, itu dibolehkan kada dulu. Nah lihati dulu. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu syaitanu ayyuka bainakumul adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddukum an zikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Hei orang-orang yang beriman ya Tuhan, nang beriman aja nih lah. Sesungguhnya minum khamar ini kada mesti lagi nang khamar nang mabuk tuh ya lah, limpok, pokoknya nang jenis-jenis nang memabukakan apa aja haram hukumnya. Awal ada minum-minuman aja, tapi nang besuntik itu sama juga. Nah perjudian ya Tuhan, ini gawin orang jahiliyah bahari, berkorban untuk berhala, menyembelih sapi biasan kayak ada bentu rumah, nah, kepalanya di nah, orang-orang nang mau pabrik-pabrik biasanya, nah itu untuk berhala nih. Bahari di zaman jahiliyah itu bilanya anak lelakian sumbalih kambing ini beberapa ikong andak dipatong ini makasih Tuhan, itu dagingnya dibuang, dagingnya dianak, dadahnya dikubuyang ke anak, kada dimakan bang sudah. Kayak kita wahin itu lah nang orang-orang nang membawa napa nang malapas ke sungai rajin dah. Pada hari itu ada bisa lah itu ditinggarong rajin adalah nang malapas nang wadai-wadai di bali-bali itu nah lapas ke situ. Nah itu tuh itu ngarannya persembahan kisan berhala. Berkorban untuk berhala dan mengundi nasib dengan anak panah adalah perbuatan keji dan perbuatan syaitan. Semuanya tuh gawian-gawian syaitan. Maka jauhilah olehmu perbuatan itu supaya kamu beruntung ya Tuhan. Arti beruntung itu selamat dunia, selamat akhirat. Amun minum khamar gawian, berjudi aja, berkorban untuk berhala atau mengundi nasib dengan anak panah, bahari orang tuh mengundi nasib anak panah kemana arahnya, bilanya ke kanan bagus berangkat esok berjualan, amunnya ke kiri berarti kalau satu tulak bahaya pian di jalan ya. Itu mengundi nasib anak panah atau burung dengan suara burung atau dengan burung di lapas, bilanya ke kanan berarti bagus tuh, bilanya tarabang ke kiri kalau satu tulak bahaya di jalan ya. Hanya burung tadi ke kanan, kada lawas ke kiri pulangnya bagus tulak ada aja. Burung tadi jadi jenang bini udah satu tulak ya, itunya bebuliknya aja, bebulik ke situ jar. Nah nambah hari-hari itu orang Yahudi nang kayak itu tuh. Wah ini kita rajin leh, nang masih jadi adat nih. Bila ada nang
Ya burung apa burung nahanto tuh jadi jenang nininya hati-hati nah dia orang mati nih malam ini nih jar kemudian kayak itu ada bahan berapakah nah jadi nangka itu tuh gawian-gawian orang jahiliyah baharin itu tuh jadi syaitan pada tahan gawian itu jatuhan ya lah orang beriman jangan nangka itu maka jauhilah olehmu perbuatan itu supaya kamu beruntung. Sesungguhnya syaitan itu bermaksud hendak menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu lantaran meminum khamar. Gara-gara minuman bermusuhan. Nyata itu sudah. Berjudi kayak itu juga dan menghalangi kamu dari mengingat Allah Subhanahu wa taala dan sembahyang. Orang nang berjudi, orang nang minum khamar, ngalih dibuat sembahyang ya. Kadamu ingat lawan Tuhan dong sudah bahkan orang nang hendak sembahyang jangan bisa dihalanginya mabuk orangnya maka berhentilah kamu mengerjakan pekerjaan itu ya Tuhan ini ayat nang memadahkan bahwasanya ada permainan-permainan yang diharamkan diantaranya di sini main judi ya kalau kakan-kakan bahari itu judi kecil-kecilan tuh yang nang bakal kiran bila kalah sekantungan gua bulik nang manang nih kawan nang jadi kuja-kuitan mana duit nu kenapa teh habis tuh ya nu kali mana kali kiranya kalah aja nah itu karena kecil-kecilan kena bambung gambar pulang nah macam-macam nah itu nang kecil dan belum anu lagi tapi kalau sudah dewasa kena ya kulkas terus angin hadiahnya nyala datang ke rumah jam 12 manya bukain lawang bang najib ini duit mana duit semalam nangku beriakan teh mana 200 bang besok kalau nukar beres kalau jam dulu nah ya bebulik pulang kasih itu main pulang nah kalah pulang karena jadi nukar beres siam dulu warai lagi sudah nah kayak itu tuh maka permainan ini manang sekali kalah 10 kali ujar orang namain judi Tuhan sawata jual rumah sawata jual nang kadang-kadang bini tapa huruf lawan orang disandakan bini saurang kasihan bini ya itu bang syaitan tuh kayak itu penggawiannya sudah maka bila ini ada judi ini ada binian biasanya bila ada judi mabuk-mabukan toh bila nang keempat musik nang kelima bakal lahi main judi ada biniannya toh minum khamar musik lawan bakal lahian tuh kena bila tak kumpul nang lima nih pasti ada sudah berjudi tuh ada nang mabuk tuh di situ kena ada musiknya kena kena apalagi tadi minum-minuman bakal lahian nah itu kena di situ kena mati kena maka Imam Ghazali lah min alamati su'il khatimah di antara alamat mati kada baik mati di tempat maksiat nah, mati di atas parut binian mana kalah pulang cucuk orang berdahulu kada bayar jinya cucuknya nah